два, ай, два. Теҙелдек. Ай, два, ай, два. Эйәрле атыбыҙ менгәндәр, һау булығыҙ йән һөйгәндәр. Ил саҡыра изге яуға ҡылыс билдәрҙә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ ҡайтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тыуған илдәргә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ ҡайтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тыуған илдәргә. Алдыҡ ярай, йә үлдек беҙ, үлем бар тип белмәнек беҙ. Үттек илдәр, үттек юлдар, изге яуҙарҙа. Булманы башҡорт-ҡайҙарҙа, ат үҫтерҙек яҙғы айҙа, Висла, Одер, Дунай тигән алыҫ ярҙарҙа. Булманы башҡорт-ҡайҙарҙа, ат үҫтерҙек яҙғы айҙа, Висла, Одер, Дунай тигән алыҫ ярҙарҙа. Һаумы тыуып үҫкән ерҙәр бар икән дә күрер көндәр. Шатлыҡтары ҡанат йәйә беҙҙең йырҙарҙың. Һалындырған тыуған яҡтар тотоп баҫып килә аттарҙан. Бөркөлә, саң бөркөлә беҙҙең юлдарҙан. Һалындырған тыуған яҡтар тотоп баҫып килә аттарҙан. Бөркөлә, саң бөркөлә беҙҙең юлдарҙан. Эйәрле атбыҙ менгәндәр, һау булығыҙ йән һөйгәндәр. Ил саҡыра изге яуға ҡылыс билдәрҙә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ ҡайтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тыуған илдәргә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ ҡайтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тыуған илдәргә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ ҡайтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тыуған илдәргә. Бәйге түгел яу ҡырҙары, мөмкин булмаҫ ҡайтыуҙары, бөтәбеҙгә бәлки кире тыуған илдәргә. Илдәргә. Тыныслыҡтың ҡәҙерен белер өсөн Хәтер уты янһын күкрәктәрҙә. Олатайҙар яулап алып биргән Оло еңеү көскән йөрәктәрҙә. Беҙҙең еңеү көскән йөрәктәрҙә. Хөрмәтле ветеран олатайҙар, Арҙаҡлы ҡунаҡтарыбыҙ, ата-әсәйҙәр, олатай-өләсәйҙәр, матур ҡыҙҙар, батыр малайҙар. Ҡәҙерле дуҫтар, Бөйөк Еңеүҙең 70 йыллығына арналған байрамда һеҙҙе мин, Азамат, мин, Айгөл, мин, Сәлимә, мин, Мураҙым ихлас сәләмләйбеҙ. Минең ҡарт олатайым танкист булған, иң елле танкта йөрөгән, тәү төҙҙөртә. Ә минең олатайым һыбай һуғышҡан. Кавалерист булған инде башҡорт атлы дивизияһында. Беләһегеҙме, Бөйөк Ватан һуғышында аттар ҙа оло батырлыҡ күрһәтә. Яуҙа Башҡортостандан тиҫтәләрсә мең ат ҡатнаша. Шуларҙың береһе Керч ҡына тыуған төйәгенә иҫән-имен әйләнеп ҡайта. Их, шул аттың ҡолонон күрһәң ине. Берҙе генә ялынан һыйпаһаң ине. Моғайын ул ҡолонсаҡ тамыр каналы төшөргән. Ҡолонҡай фильмдағы кеүек һөйкөмлө, йәтеш кенәлер. Беҙгә эләкһә ул малҡай, үҫтереп тә алыр инек тә, яуға сабыр, дошманды еңер инек. Юҡ, егеттәр, ул тарала ауыҙҙы ла асмағыҙ, илебеҙ имен торһон. Ҡара юрғалай яу яланды ҙа түгел, һабантуйҙарҙа ғына елергә яҙһын. Ҡаршы алығыҙ, Баймаҡ егете Ильяс Ҡотоев, башҡорт халыҡ йыры Ҡара юрға. Азамат ағай, Азамат ағай, самолеттың ҡанаты төштө. Йүнәт үҙең, ҡыҙҙар һымаҡ мыжып тик йөрөйһөң. Ай, Азамат, ағай була белергә кәрәк. Ә бына ҡыҙҙарға килгәндә, Бөйөк Ватан һуғышында ҡыҙҙар егеттәр менән бер рәттән алышҡан. Башҡортостандан ғына Бөйөк Ватан һуғышында 10 750 ҡатын-ҡыҙ ҡатнашҡан. Ал-ял белмәй, икмәк үҫтергән, самолет, танк, пушка йыйғандар, һуғыштан ҡаты яраланып ҡайтҡандарҙы дауалағандар. Былар барыһы ла ҡыҙҙар, йондоҙҙар. Әйттем бит, Гәлсәр апайҙың йыры һағышлы. Гәлсәр Байғусҡарова йырлай. Башҡорт халыҡ йыры Бөйрәкәй. Иртән Әсәкәйем, һалҡын окопта төндәрен гел һине уйлайым. Нисек йәшәйһең, әсәй? Ҡустыларым тыңлаймы? Тыңламаһалар, ҡайтҡас ҡолаҡтарын борормон. Әсәй, ышан миңә, мин еңеү менән ҡайтасаҡмын. Мөхәммәт Арыҫланов, 26 ноябрь 1941 йыл. Хат алып ҡыуанған әсәгә икенсе көндә 17 йәшлек кенә улының похоронкаһы килә. Унда батырҙарса һәләк булды тиеп яҙылған була. Асия апай, минең илағым килә. Минең дә. Иламаҫлыҡ түгел шул, ҡыҙҙар. 4 йыл буйына яу яланынан илебеҙҙең төрлө төбәктәренә өскөл хаттар оса. Өсмөйөш хаттарҙа йөрәк йылыһы. Еңеүгә ышаныс, һағыныу сәләме. Шулай. Дуҫтар, Көслө алҡыштар менән ҡаршы алығыҙ. Тамырҙың иң шәп алып барыусыһы Фәрхәт ағайығыҙ Ғәйнетдинов һәм вокал йыр ансамбленең иң шәп егеттәре. Шакир Насыров һүҙҙәренә Таһир Каримов ижад иткән йыр «Почтальон». Ҡаршы алабыҙ. Араларҙың алыҫлығын кем яҡынайта, һағынғанда сәләм хатын кем алып ҡайта. Почтальон, почтальон, почтальон яҡынайта ла, почтальон алып ҡайта. Почтальон, почтальон, почтальон яҡынайта ла, почтальон алып ҡайта. Тыуған ауылдан хәбәр хал кем алып килә? Кемгә кемдең хат яҙыуын кем генә белә? Почтальон, почтальон, почтальон алып килә лә, почтальон ғына белә. Почтальон, почтальон, почтальон алып килә лә, почтальон ғына белә. Һөйгәнеңдең яҡты өмөтөн кем хәбәр итә? Дуҫтарыңа үтесенән кем сәләм итә? Почтальон, почтальон, почтальон хәбәр итә лә, почтальон сәләм илтә. Почтальон, почтальон, почтальон хәбәр итә лә, почтальон сәләм илтә. Йәшлегеңә саф мөхәббәт кем алып килә? Һөйгәнеңдең кем икәнен кемгә белә? Почтальон, почтальон, почтальон алып килә лә, почтальон ғына белә. Почтальон, почтальон, почтальон алып килә лә, почтальон ғына белә. Почтальон, почтальон, почтальон алып килә лә, почтальон ғына белә. Азамат, ашайһыңмы бауырһаҡ? Азамат. Ләйсән апай, ҡуйып тор бауырһағыңды. Һуң Азамат, тәмле лә һуң, мә ашасаҡ ҡына. Тыңла инде, бәйләнештә сайтында шәп кенә статус уҡыным. Беләһеңме, Азамат, унда шәп статустар быуа быуырлыҡ. Йә ярай, уҡы. Кешеләр төрлө ҡәләмгә оҡшаған. Һәр кем үҙ яҙмышын үҙенсә буяй. Ысынлап та, бик матур һүҙҙәр. Азамат, ә һин үҙеңдең тормошоңдо ниндәй төҫтәргә буяр инең? Ҡыҙыл төҫкә, холҡом, еңеүсе минең. Ә һин, Ләйсән апай? Ә мин үҙемдең яҙмышымды ғына түгел, бөтә ер шарын сағыу, матур төҫтәргә буяр инем. Ер йөҙөндә кешеләр бер-береһенә ихтирамлы, иғтибарлы, мәрхәмәтле булһын өсөн һәм әлбиттә ер шарынан һуғыш тигән афәт китһен өсөн. Был минең тыуған ерем. Ҡаршы алығыҙ. Тамыр йыр ансамбле. Тәмле һыу, тәмле һауа, көмөш ямғырҙар яуа, Биектау йомшаҡ тупраҡ, урманы өҫкә ауа. Күбәләк сәскәләрҙә, еләкле сәхрәләрҙә, йым-йым-йым-йым йырлайҙар, ҡыуаныс сәсәләрҙә. Был минең тыуған ерем, был минең тыуған илем, бәхетле мин ошонда, ҙурайам алам белем. Был минең тыуған ерем, был минең тыуған илем. Һәм саҡ ҡына арып та киттегеҙ шикелле. Азамат, уйнайбыҙмы? Эйе. Йәгеҙ әле, дуҫтар, бергәләшеп уйнап алайыҡ. Әйҙәгеҙ әле минең арттан ҡабатлағыҙ. Олатайҙың автоматы тра-та-та ла тра-та-та. Яу яланында пуля фиу-фиу тип һыҙғыра. Самолет күктә оса. Афариндар! Ә еңеү яулағанда беҙ ҡысҡырабыҙ. Ура! Һөйләштекме? Әйҙәгеҙ бергәләшеп. Олатайҙың автоматы яу яланында пуля шулай итеп һыҙғыра. Самолет оса күктә. Ә еңеү килгәндә беҙ ҡысҡырабыҙ. Ә хәҙер инде беҙ концертыбыҙҙы артабан дауам итәбеҙ. Һәм сәхнә түренә Әбйәлилдән килгән ҡунаҡтарыбыҙҙы саҡырабыҙ. Алҡыштарығыҙҙы йәлләмәгеҙ, француз яулығы бейеүе. Thank you. Нимәне? Сың-сың итеп миҙалдар сыңлай. Сың-сың сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. Ишетәһеңме? Ишетәм, ағай. Эйе, иҫ киткес моңға эйә бит ул сың. Яратам мин шуны. Был моңда ҡатын-ҡыҙҙың, бала-сағаның көлөүе, ир-егеттең көр тауышы ишетелгәндәй. Өҙөлмәһен был тылсымлы сын. Ҡаршы алығыҙ, Тамыр йыр ансамбле. Рәсимә Ураҡсина һүҙҙәренә Әлфиә Зиннурова яҙған йыр Олатайым миҙалдары. Олатайым миҙалдары сыңылдап сың-сың-сыңлай. Мин тыңлайым шул сыңдарҙы, һеңлем дә сыңды тыңлай. Сың-сың-сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. Сың-сың-сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. Олатайым оло яуҙа ауыр юлдарҙы үткән. Еңеүсе олатайымды тыуған яҡтары көткән. Сың-сың-сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. Сың-сың-сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. Олатайым миҙалдары сыңылдай һағыш менән. Онотмағыҙ, онотмағыҙ, кемдәр ҙур яуҙа үлгән. Сың-сың-сыңлайҙар, беҙ еңдек тип йырлайҙар. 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 Азамат ағай, Азамат ағай, алыш бармы, көрәш бармы? Нишләтергә икән бынау берсене, ә? Ҡурҡаһыңмы, Азамат ағай? Тәк, ярар, үҙеңә үпкәлә. Эй, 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 егеттәр, һеҙ нимә эшләйһегеҙ унда, әллә көрәшергә итәләр инде? Азамат, һин бит Морадымдан ике башҡа ҙурыраҡһың. Уңайсы апай, Морадым үҙе бит. Һин ҡайғылай көслө, Морадым. И, Алпамыша кеүек булһаң ине. Алпамыша бит әкиәт батыры, Морадым. Ысын тормоштағы батырҙарға тиңләшергә кәрәк. Шәйморатов генералғамы? Муса Ғәрәев, Даян Мурзин, Таһир Ҡусимов. Дөрөҫ. Бөйөк Ватан һуғышында Башҡортостандан 280 яугир Советтар Союзы геройы исеменә лайыҡ булған. Тамыр йыр ансамбле солисты Рөстәм Төхбәтов еңеүселәргә дан йырлай. Ҡаршылайыҡ, дуҫтар! Яу ураны һалды ватан, ат атланды батырҙар. Яуыз дошманды ҡыйратып, яуҙан еңеп ҡайтырҙар. Һәр яҙ алмағастар сәскәгә төрөнгәндә беҙҙең ил бөйөк еңеүҙе ҡаршылай. Байрамдар күп, төрлө-төрлө. Әммә еңеү байрамы иң ҡәҙерлеһе. Байрамдарыбыҙҙың иң оло ҡунаҡтары, хөрмәтле ветерандар. Һеҙҙе бөйөк еңеүҙең 70 йыллығы менән ҡотларға рөхсәт итегеҙ. Бөгөнгө байрамдың бағаусыһы шәхси эшҡыуар Фәйрүзә Фәйзрахман ҡыҙы Ниғматуллина әҙерләгән бүләктәрҙе ҡабул итегеҙ. Оло еңеү хаҡына ҡаһарман рухлы, батыр йөрәкле һалдаттар йән аямай көрәшкән, миллионлаған ҡорбан талап иткән, хатта сабыйҙарҙың да ғүмерен аямаған дәһшәтле яу булған Бөйөк Ватан һуғышы. Бүтән ундай һуғыш кисергә яҙмаһын. Хөрмәтле ветеран олатайҙар, беҙгә тыныс тормош, бәхетле баласаҡ бүләк иткәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һалдат бутҡаһы ашамаған егет егет буламы? Бауырһаҡ апай барығыҙҙы ла хәҙер бутҡа менән һыйлай. Ҡаршы алығыҙ Ләйсән Мәзитова һәм Тамыр йыр ансамбле. Так, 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 егеттәр, әйҙәгеҙ әле. Ана шунда ҡуйығыҙ, әй, хәҙер бутҡа бешерәбеҙ. Тик алға, егеттәр. Ана шулай. Һалдат шинеле кеймәгән, Мин Булат Хажимович Кусимов. Беҙ концертты көттөк инде. Хеҙмәт иттем 49 йылда армияға киттем. Шунан авиационный училище, Мария Росковая училище мында булды. Да капитан даже. Балалар өсөн байрам ул бигерәк ныҡ матур байрам, ошо Тамырҙың байрамы иҫ китерлек шәп. Митәм, ошо байрамды балалар түгел, беҙ ололар көтөп алабыҙ. Беҙгә ул ҡыуаныс. Беҙ шын күңелдән шатланып киләбеҙ һәр ваҡытта, особенно балалар концертына. Бу бит беҙҙең боронғо теләгебеҙ. Балалар тыныш донъяда, балалар шатланып уҡыһындар, шатланып торһондар тип беҙ ҙә тырыштыҡ бит инде үҙ ваҡытыбыҙҙа. Әле ҡарайбыҙ тирә-яҡта, үҙебеҙ ҙә йәшәреп китәбеҙ шунан. Тамырһыҙ мин үҙемде ысын әйткәндә күҙ алдына ла килтермәйем. Һәм был оло ваҡиғаны беҙ бер йыл көтәбеҙ. Сөнки бер концертта булып үтеү менән беҙ киләһе концертын көтөп алабыҙ. Бындай сараны бер нисек тә ҡалдыра алманыҡ. Сөнки беҙ йыл да тырышабыҙ, йыл да бындай беҙҙең өсөн был ныҡ ҙур ваҡиға, балалар өсөн, сөнки бик күңелле тамаша. Баламдар миңә чупа-чупс бирәләр. Тамырҙы мин бик яратам. Үҫкәс шупыларға ҡатнашам. Йылда үткән Тамыр байрамына көтөп алабыҙ, бына яңы йыл көткән кеүек балалар менән һәм йылда киләбеҙ. Бына быйыл Еңеүҙең 70 йыллығына арнаулы икеләтә һәйбәт. Бигерәк тә киләсәк быуынға ысынлап та һуғыштың үҙен, афәттең һәм еңеүҙең әһәмиәтен хәҙерге йәш быуынға белдереүсе ҙур сара тип уйлайым инде мин быны. Һәм бына балам менән, ҡыҙым менән ихлас рәхәтләнеп балаларҙың сығыштарын, һәләтле балаларҙың сығыштарын ҡарап ултырабыҙ ихлас күңелдән. Тәьҫораттар бик ыңғай, сөнки бөгөн мына темала бик матур бит инде. Быйыл беҙҙең бөтә ил 70 йыллыҡ еңеүҙә ҡаршы ала бит инде, һәм мына Тамыр ҙа ситтә ҡалмаған ошо датаны тип әйтәйек. Һәм иң мөһиме ошо байрамда бик күп балалар бит инде залда, һәм улар мына минеңсә ошондай ғорурлыҡ тоялар үҙенең ҡартатайҙары, ҡартәсәләре, ҡарт-ҡартәсәләре өсөн. Әлбиттә, ошондай байрамдар кәрәк, сөнки беҙҙең балалар бөгөн үҫергә тейеш ошо патриотик тойғолар кисереп үҙенең иленә. Тамырҙың беҙҙең концерттарына йөрөргә яратабыҙ, сөнки унда ысын мәғәнәһендә тәрбиә бара. Ул балаларҙы төпләп тамырҙарынан ысын тамыр үҙенең исеменә, теге есеменә исем булып, исеменә есем булып, тамыр ысынлап та балаларҙы баштан балаларға тәрбиә һала. Ҡыҙыбыҙ Ғәйшә ҡарап ултырҙы. Атай, мин дә йырлағым килә, ти. Атай, мин дә бейегем килә, ти. Мин был концертта тәүге тапҡыр, ҡыҙым икенсе тапҡыр оҡшай. Әлбиттә, бына киләсәктә ҡыҙымды ала бирһә, бына ошо Тамыр студияһына йөрөтөрмөн. Ҡыҙым йөрөр тип ышанам. Башҡортса матур итеп йырлап, бейеп, күңел асып, шиғыр һөйләп өйрәнергә, бына ошо балаларға өйрәнеп, ҡарап өйрәнергә тейеш тип. Шуға был концерттар мөһим, әлбиттә. Тамыр концертын ҡарар өсөн беҙ Ишембай районы Кинйәкәй ауылынан килеп еттек. Минең ҡыҙыҡайым күптән хыяллана ине Тамыр концертын ҡарарға. Телевизорҙан һәр ваҡытта ла көн һайын ҡарай. Һәм бына бөгөн уның тыуған көнөндә ҙур хыялы тормошҡа ашты. Мин Тамыр каналында тағын әкиәт китабы, бауырһаҡтар ҡарарға яратам. Сәңгелдәк, Сулпылар, Сәмәкәй. Беҙ Бишбүләк районынан ҡыҙыбыҙҙы алып килдек концерт ҡарарға. Бик оҡшай ти. Һәр бер концертны телевизорҙан ҡарап бара. Ҡыҙыма бигерәк тә бейеүҙәр оҡшаны. Патриотизм рухын балаларҙа йәш саҡтан уҡ үҫтерергә кәрәк. Улар бик рухи, патриотлы булып үҫергә тейештәр. Минең уйлауымса, бик кәрәкле сара, бик ыңғай, бик яҡшы. Тамыр концертына мин Баймаҡ районы Буранбай ауылынан килдем. Оҡшаны, шул хәтлеге матур булды. Рәхмәт. Быйылғы концерты бигерәк теге йөрәккә ныҡ тейә инде, сөнки еңеү менән бәйләнгән. Мин хәҙер нисә йыл Тамырҙың концерттарын ҡарайым. Унда күпме балалар шәхес булараҡ формалаша. Ғөмүмән, Тамыр студияһы Башҡортостан балалары өсөн балаларҙы тәрбиәләүҙә ҙур үрнәк булып тора. Ошонда ҡайнап йөрөгән балалар буласаҡ композиторҙар, шағирҙәр улар, ҙур-ҙур шәхестәр. Беҙ бында уйындар уйнарға, концерт ҡарарға килдек. Мин Тамыр концертына йыш киләм. Быйыл унынсы, ун беренсе тапҡыр киләм. Быйылғы концертты беҙ Оло еңеү кескәй йөрәктәрҙә тип атаныҡ. Һәм ошо исемдә үк беҙҙең концерттың мәғәнәһе, уның маҡсаты ярылып ята тип уйлайым. Сөнки беҙ оло еңеүҙең ниндәй ҙур байрам булыуын, әгәр ҙә бөгөн балаларыбыҙҙың күңелдәренә, йөрәктәренә һалып ҡуябыҙ икән, тимәк, киләсәктә уларҙан беҙ илһөйәр, донъяның ысын хужаһы булырҙай кешеләр үҫеп сығыр тип ышана алабыҙ. Яҙ, йән ҡыуана, ярһый, яңы ҡанат үҫкән ҡош кеүек. Уй, Азамат, ниндәй матур шиғыр яҙғанһың. Мин түгел, Зәйнәб Биишева яҙған. Күңелдәрҙе елкендергән яҙ етте. Эйе бит, Азамат, урамда ла көлөшә-көлөшә йырғанаҡтар йүгерә, ағастар бөрөләнә. Ә күңелдәме? Күңелдә хистәр бураны. Уф, ошоларға бер һүҙ әйтергә ярамай. Тотондолар инде көлөргә. Көлмәйбеҙ, киреһенсә, тормоштоң шул тиклем тыныс, матур булғанына һөйөнәбеҙ генә. Ауырғазы ҡыҙы Гөлназ Фәхретдинова ана яҙ йырын йырлайым тиеп ашҡынып тора. Яҙ иртәһен ҡотлағандай матур булып, аяҙ күкте ҡаплап алды аҡһыл болот. Биҙәкләнгән төҫлө булды бөтә һауа, зәңгәр күктәр көмөш булып ләйсән яуа. Ләйсән, ләйсән, иң беренсе ямғыр, ләйсән, күңелемде һин ҡыуандыр. Ләйсән, ләйсән, яҙғы йылы ямғыр, ләйсән, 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 ләйсән. Ер өҫтөндә ятҡан ҡарҙар элеп бөтһөн, баҫыуҙарҙа эш ҡайнайһы көндәр етһен. Беҙ сығарбыҙ баҡсаларға ул көндәрҙә, йәшелсәләр ултыртырбыҙ түтәлдәргә. Ләйсән, ләйсән, иң беренсе ямғыр, ләйсән, күңелемде һин ҡыуандыр. Ләйсән, ләйсән, яҙғы йылы ямғыр, ләйсән, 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 ләйсән. Ләйсән, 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 ләйсән. Егеттәр, әйтегеҙ әле миңә, әгәр ҙә кеше аяғы баҫмаған утрауға барһаҡ, үҙегеҙ менән нимә алыр инегеҙ, Азамат? Шырпы, әлбиттә. Тағы ла телефон, айпад та эште тишмәҫ ине. Нимәгә инде улар? Унда бит интернет юҡ. Ә һин, Морадым, нимә алыр инең? Минме? Бер күнәк бәрәңге алам. Бәрәңге? Нимә, утрауҙың бер мөйөшөнә бәрәңге сәсәм дә, рәхәтләнеп донъя көтәм. Ай-һай, афарин, егет. Афарин, Морадым, донъясыл егетһең икән. Рәхмәт, Фәрхәт ағай, һиңә лә һатырмын. Тамыр йыр ансамбле бәрәңге менән бушлай һыйлай. Алҡышлап ҡаршы алығыҙ. Балаларға бәрәңгене тәмләп ашаһа. ансамбле. Азамат! Азамат, туңайда тиҙерәк бул инде бызмырлама. Азамат, хәҙер тимерлек ябыла, өлгөрмәйбеҙ. Арыттың, нишләп шул тиклем ашыҡтыраң, Фәрхәт ағай? Һуң ҡыҙҙар ялҡытты бит, үҙән буйына алып бар тип, өҫтәүенән арбамдың тәгәрмәсе боҙолдо ла ҡуйҙы. Әйҙә инде тиҙерәк бул. Башҡорт халыҡ ире үҙән буйы. Ҡаршы алығыҙ Айгөл Ибраһимова үҙенең апаһы, ағаһы, өләсәләре менән. Үҙән буйы, үҙән буйы, үҙән һыуҙары тәмле, үҙән буйына теҙелгән колхоз ҡарҙары. Күңелле, күңелле, беҙҙең үҙән буйҙары, матур уның сәскәләре, туғайҙары, ҡырҙары. Күңелле, күңелле, беҙҙең үҙән буйҙары, матур уның сәскәләре, туғайҙары, ҡырҙары. Киң ҡарҙарҙа ҡояш сыға, нурлы йөҙөн уйнатып, күңеле йыр шатлыҡлы йыр китә үҙән буйлатып. Һыу буйҙары йәштәр менән бергә моңлаған кеүек, шат йырҙарҙа бөтә донъя халҡы тыңлаған кеүек. Күңелле, күңелле, беҙҙең үҙән буйҙары, матур уның сәскәләре, туғайҙары, ҡырҙары. Күңелле, күңелле, беҙҙең үҙән буйҙары, матур уның сәскәләре, туғайҙары, ҡырҙары. Беҙҙең үҙән буйҙары. Сулпылар, таланттар йондоҙлоғо конкурсының еңеүсеһе Айгөл Ибраһимова. Селфи, селфи, дуҫтарым. Саҡ фотоға төшмәйенсә ҡайтып китә яҙғанмын. Алда Гөл апай менән селфи килегеҙ әлбиттә. Сәлимә, йылмайҙыҡ. Аһа. Дуҫтарым, әйҙәгеҙ мин һеҙҙең менән дә фотоға төшәм. Йылмайҙыҡ, йылмайҙыҡ. Селфи. Аһа, булды. Бына хәҙер Инстаграмға һалам да. Һеҙ миңә барығыҙ ҙа лайк ҡуйығыҙ, яраймы? Шунан нисә лайк йыйғанымды әйтермен. Әлегә һеҙ йыр тыңлап ял итеп алығыҙ. Я хотела бы плыть над облаками, от туманов до северных сияний, пролетать большие города. Под крылом оставляя небоскребы, может, это и сон, но ты попробуй верить в то, что сбудется мечта. О, все возможно, я с тобой. Мечтай, мечту не отпускай, и каждый рассвет встречай, как новый шанс. Это наш звездный час, небо за нас, мечтай, все сбудется тогда. Расправим мы два крыла, одной любви будет небо за нас, небо за нас. Мы все кружимся по своим орбитам, и летят мимо нас метеориты. Пульс Земли не стихнет никогда. О, бесконечен этот мир. Мечтай, мечту не отпускай, и каждый рассвет встречай, как новый шанс. Это наш звездный час, небо за нас, мечтай, все сбудется тогда. Расправим мы два крыла, одной любви будет небо за нас, небо за нас. Айгөл, мәктәптә малайҙар һинең сәсеңдән тартамы? Тартып ҡына ҡараһындар, шап итеп китапны тондорам. Шул һеҙ ҡыҙҙар, уҫалһығыҙ. Бер ҙә уҫал түгел, Азамат, хисле генә, нескә генә беҙ. Ҡайһы берҙә шундай бер моңло, хисле бер ҡыҙыҡайҙы сәхнәгә саҡырам. Туймазы ҡалаһынан Дарина Миниәхмәтова. Рәхим ит, Дарина. Җырлык әле, җырлык әле, җырлап яшәр чагыбыз. Нинди матур, нинди гүзәл безнең туган ягыбыз. Образцовый хореографический ансамбль «Танцкласс». Руководители Ольга Гуща и Эльза Насырова. Үҫкәндәрем, әйҙәгеҙ әле һеҙҙең менән уйын уйнап алайыҡ. Кем әсәһенә иң матур, йылы, татлы һүҙҙәрҙе күберәк әйтер икән? Әйҙәгеҙ. Әсәкәйем, матурым, күҙ нурым, ҡояшым, алтыным, туп-тулы янсығым. Азамат, сәхнәнән сығып китәһең хәҙер. Ниңә? Әсәйҙең янсығы тулы булһа, яҡшы ла инде. Кем һиңә насар ти? Әлбиттә яҡшы. Тик һүҙ көрәштереп тормайыҡ, әйҙәгеҙ матур йыр тыңлайыҡ. Тамыр ҡыҙҙары әсәйҙәренә бағышлап матур йыр бүләк итә һеҙгә. Бәүелтеп йөрәгем түрендә, ҡәҙерләп үҫтерҙең һин беҙҙе. Һин бүләк иттең бит ғүмергә, был ҡояш, был күкте, был ерҙе. Һин бер тип, һин бер тип йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Һин аҙлап йылыңды өләштең, һоҡландың беҙ үҫеп буй еткәс, талпынып оҙатып ҡалғанда, күҙҙәрең сыланды беҙ киткәс. Һин бер тип, һин бер тип йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Бәүелтеп йөрәгем түрендә, ҡәҙерләп үҫтерҙең һин беҙҙе. Һин бүләк иттең бит ғүмергә, был ҡояш, был күкте, был ерҙе. Һин бер тип, һин бер тип йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Һин бер тип, һин бер тип йәшәйһең, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Гел һиңә йылы һүҙ һөйләйем, әсәйем, әсәйем. Ҡәҙерле әсәйҙәр, йөҙөгөҙҙә һәр саҡ йылмайыу яҡтырһын. Барыһы өсөн дә рәхмәт һеҙгә. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Уй, Сәлимә, һин ҡасандан башлап футбол тибә башланың әле ул? Мин түгел, Данил абзый. Ә туп нишләп һиндә? Алып ҡастым. Уй, Аллаҡайым, һүткәнһең инде. Хәҙер бит Данил йырларға сығырға тейеш, тубын эҙләп йөрөй микән? Данил, Данил! Данил Сәлихов, Рәсимә Ураҡсина һүҙҙәрендә Рәил Үмитбаев яҙған яңы йыр «Мин футболсы». Ҡаршы алығыҙ! Кем футболды ярата, йәгеҙ кем? Футбол тибә алмай ул һәр бер кем. Футбол тубын тибәмен, тибәмен. Ҡапҡаға туҫҡап һап ебәрәмен. Туп типкәндә, типкәндә, туп ҡапҡаға киткәндә, киткәндә, шатлығым аша күккә күтәргән, уңыш мине күтәрә, күтәрә. Гол, гол, аяҡҡа эйәрмәй ҡул. Футболист мин, футболист, уйындан ҡурҡмайым һис. Майҙан буйлап йүгерәм, голды ла шәп индерәм. Көсөргәнешле мәл. 9-нсы һан аҫтындағы һөжүмсе Данил Салихов тупты эләктерҙе. Әйҙә, әйҙә. Гол! Афарин! Футбол уйнай сәмлеләр, ныҡыштар, ышанам, майҙан беҙҙе алҡышлар. Еңеү көтә тырышты уңғанды, нурлы ҡояш аҫтында тыуғанды. Гол, гол, аяҡҡа эйәрмәй ҡул. Футболист мин, футболист, уйындан ҡурҡмайым һис. Майҙан буйлап йүгерәм, голды ла шәп индерәм. Футболист мин, футболист, уйындан ҡурҡмайым һис. Майҙан буйлап йүгерәм, голды ла шәп индерәм. Ә бына минең тикшереп ҡарайһып килә. Бөгөнгө концертҡа ҡыҙҙар күберәк килгәнме, әллә малайҙармы? Йәгеҙ, батыр егеттәр, ҡысҡырабыҙ ха-ха-ха. Ә ҡыҙҙар, йондоҙсоҡтар, ҡысҡырабыҙ хи-хи-хи. Егеттәр көрөрәк. Ә ҡыҙҙар тағы ла көслөрәк. Ә егеттәр ҡалышмайҙар. Ҡыҙҙар ҙа бирешмәйҙәр. Ә хәҙер беҙ барыбыҙ ҙа бергәләшеп көләбеҙ. Ҡыҙҙар, һеҙгә сер итеп кенә әйтәм, тик көлмәгеҙ, йәме? Мин бала саҡтан уҡ гитарала уйнарға хыяллана инем, ә әле ҡулдарым тик балта ғына тота. Ҡайғырма, Фәрхәт ағай. Һинең ни балтаға ла бик үк оҫталығың юҡ шикелле ул? Асия апай, Фәрхәт ағай, хәҙер мин һине шәп егеттәр менән таныштырам. Улар һине өйрәтер. Теге Иньяр Ишмердин, шулмы? Эйе, эйе. Йәнсуранан үҙенең дуҫтары менән беҙгә концертҡа килеп еткән дуҫтар, ҡаршы алайыҡ. Дуҫтарым мине, янымдалар бер ғаилә кеүек. Беҙ йәшәйбеҙ айырылмаҫ дуҫтар. Әйтәләр миңә һәм дуҫыма. Беләм дуҫымды, һынатмаҫын юлдан юл. Азамат, баянан бирле нимә суҡыйһың унда? Нимә бар һуң унда шул тиклем? Ҡана беҙгә лә күрһәт әле. Бына Google-да бөгөн йондоҙҙар ямғыры буласаҡ тип яҙғандарсы. Ысынмы икән? Ул ямғыр күптән яуа инде, Азамат ағай. Эйе, шул Сәлимә, ул ямғыр күктән яуа. Сәхнә тулы йондоҙ, тамашасы залы тулы йондоҙ, ҡайһылай баҙлап, балҡып ултыралар, шулаймы? Ысынлап та алды Гөл апай. Күҙ саҡла хатта. Ана 1, 2, 3, 4, 5, һикәнйөҙ. Киләсәктә илебеҙҙе данлар, халҡыбыҙҙы ҙурлар йондоҙҙар. Ансамбле. Донъяла иң ҡәҙерле моң сабыйҙың көлөүендә. Иң ҙур хафа, хәсрәт, ҡайғы сабыйҙың илауында. Түп түңәрәк донъябыҙҙың кителмәһен мөйөшө. Батырҙарҙың аманатын, олатайҙар аманатын. Улар яулаған еңеүҙе беҙ һаҡларға тейешбеҙ. Сабыйҙарҙың аҡ ҡағыҙҙай күңеленә ни яҙылыр, ниҙәр тамыр. Туфрағына.